Aloha kākou. A, ʻo kēia nō kēlā kaʻukama aʻu i waiho ai, yeah, no nā ʻanoʻano. A kokoke iā ia, aia nō kekahi kaʻukama ʻōpio, a, ka mea e ʻai ai. Yeah, so, inā makemake ʻoe e ʻai, a, e ʻohi ana ʻoe i kona wā ʻano liʻiliʻi. Yeah? A, inā mamake ʻoe i nā ʻanoʻano, um, yeah, e waiho ʻoe a, a hele a palaunu ka hā e, e hānai ana i kēia uh, kaʻukama. Yeah? A, a ua hele a melemele. Yeah? So, e ʻohi ana wau i kēia mea, e, e wehe ana wau, a e, e nānā ana wau i nā ʻanoʻano inā uh, ua mākaukau. A pēlā nō ka loaʻa ʻana o nā ʻanoʻano mai nā kaʻukama. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.